Dawb txog lub zos Pham Pub lawm. Lub zos no yog ib lub zos uas muaj nyiaj tshaj plaws na, nyob puag saum roob no. Ua vaj ua tsev mas zoo tiag tiag. Yog vim li cas ho muaj nyiaj? Vim lawv ua kub na. Lawv ua kub rau sab nram no. Laib nyiaj thaum ub mas txom txom nyem, nim no mas muaj nyiaj tshaj plaws li lawm na. Kiag tej roob hauv pes no kho siab tiag tiag, puas huab nti, kho siab tshaj plaws. Nej sim saib seb puas huab nti, kho siab tshaj plaws li os lawm. Nyob puag saum roob no xwb na. Lub zos no mas muaj nyiaj tshaj plaws li, ua tsev mas twb lub twb lub sib sib toj lawm xwb na. Kho siab tshaj plaws li, puas huab nti na. Cov neeg txom nyem ces tsawg tsawg leej xwb, muaj cov neeg muaj nyiaj thiaj coob xwb. Sab no ces kwj ha tob tshaj plaws lawm sab no na, tiam sis puas huab tshaj plaws thiaj tsis pom lawm xwb. Ntsib nej li no xwb na. Hnub no yuav rov qab mus tsev dua lawm lauj.